Halo teman-teman, welcome to my channel Jamie TV. Oke teman-teman, kembali lagi di channel Jamie TV. Jadi hari ini kita bakalan nge-review lagi salah satu produk obat untuk meringankan gejala demam, batuk berdahak, pilek. Nah sebelum kita review, alangkah sebaiknya teman-teman bantu subscribe di bawah, di like, di komen, dan di share. Oke, langsung saja kita review TheraApp. Oke, jadi kemasannya seperti ini, warna pink ya teman-teman, warna pink ya, TheraApp. Oke, kita lihat dari sini, kita lihat aturan pakainya dulu teman-teman. Nah untuk cara minumnya, dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun 1 kaplet 3-4 kali sehari. Anak-anak 6-12 tahun setengah kaplet 3-4 kali sehari. Nah sebelum teman-teman konsumsi, alangkah sebaiknya teman-teman konsultasikan ke dokter atau apoteker teman-teman ya. Jangan lupa konsultasikan ke dokter atau apoteker ya. Nah, jadi indikasi TheraApp ini untuk meringankan gejala flu berat seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Nah jangan lupa teman-teman kalau mau beli ini lihat expirednya atau lihat tanggal kadaluarsanya yang ada di sini teman-teman. Oke, jangan lupa lihat ya teman-teman, jangan sampai teman-teman belinya yang ED ya, expire, bukan nggak baik teman-teman. Nah, kita lihat dari sini, jadi TheraApp ini dapat menyebabkan kantuk, jadi jangan dulu pakai kendaraan teman-teman ya, bahaya ya. Istirahat aja dulu ya, banyak-banyak minum air putih ya teman-teman. Terus simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius, terlindungi dari cahaya matahari. Untuk penyimpanannya ya teman-teman, harus di bawah 30 derajat Celcius, terlindungi dari cahaya matahari. Nah usahakan teman-teman belinya di apotek ya, apotek yang sudah terdaftar ya. Nah, jadi mungkin itu aja teman-teman review dari TheraApp ini ya teman-teman. Jangan lupa selalu konsultasikan ke dokter ya teman-teman agar tepat ya. Mungkin itu aja teman-teman, lebih kurang saya mohon maaf. Kalau teman-teman ada saran silahkan komentar aja di bawah. Oke, nantikan video saya selanjutnya, mungkin saya bakal nge-review yang lainnya, obat batuk, pilek, demam ya teman-teman. Nantikan video selanjutnya. Bye bye.